Bhandari Baptist Church member nohoa manu dusra jaga para aha manu khan kiman jon ase, ekbar hath uthabi to. Praise the Lord. Baptist Church member khan, ami ja piche te, ami piche te bhal anointed preacher mati kena revival loi sabi. Apuni laga jiwan te, moi laga jiwan te hosa bi mon khola nai koile, Yisu Masih ahi kena apuni ke lehen dile bi eku napabo. Prithibi thum pra gyan thaka pera apni atma harai di ase. Apni atma suna pura bi bhal. Atma morom kuri lobi. Dunia laga lalas khitai thaka time te, dunia laga dhon dolot bisara time te, dunia te apuni bhal ghor banabo kura time te, dunia te apuni bhal gari kinibo koi kena koshish kura time te, Jisu Krista ahi kena, oh, Bhandari believers khan, lutha believers khan, atma te tayar hoise na nai koile, aji apunar sorgot te jabole tayar hoise na nai? Oh, Bhandari believers khan, etu sansar te dhon jama kuribole koshish nokuribi. Chor manu ahibo, gira uthibo. Sorgot te dhon jama kuribi. Sorgot te asis jama kuribi. Chor manu jabo naparibo, gira uthibo naparibo. Ahibi biswasi manu khan, kele atma te khumai ase? Etia toh ekjon ekjon ke hikabole laga time nohoi. Din ketia bi bhal nahibo lutha khan. Kali hi biya, porshu hi biya, etu sal hi biya, aha sal hi biya, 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 biya ahi jabo. Etu time te apuna laga family te Jisu Krista logote relation kineka ase? Ki jane, 2021 2 te ami khan ekdam church jabole mon hoile bi church rasta pa nai. Besi manu khan pastor, evangelist khan laga prarthana lobole mon jai, hoile bi prarthana lobole ekbar bi moka bhal pa nai. Besi manu khan laga lehen loi kena prarthana kuribole mon jai, hoile bi homoi bhal gonge bi pa nai. Etu pura biya bimar ahi ase ho, Naga manu khan, lutha believers khan, uthi jabi na. Etia sabi, association te, alag alag, alag alag jaga te, jhagra marpit kuri kena thaka, dusra jati khan nai tu, ami khan lutha khan he ase. Kele najane, biswasi manu khan. Association duita tinta hoi kena thaka, Bhandari believers khan mon mili kena, unity kuri kena peace kuribo lage to ami khan. Ekjon ekjon logote challenge puribole karne, Bible puribole karne, missionary evangelist kuribole karne, etu laga focus te ami khan thakibo lage to aji. Jisu pra kon to tribe ke morom kore, Jisu pra kon to association ke morom kore, etu association ke temptation di. Etu church te temptation di. Hoile bi ami khan temptation napari kena Satan ke khushi hobole chance di. Etu karne association crack hoi jai. Etu karne church bhangi jai. Etu karne bosti biya hoi jai. Hoile bi lutha tribe logote Jisu Krista laga morom to gaon list ase. Hey, etu Bhandari church worker khan, Isor kam kura manu khan, mon milibo lage de. Whole world, etu dunia te, church te perfect church to kote bi napai. Tai khan laga church to mila mili ase ho, koa laga church Nagaland te ekta bi napabo de. 10ta bhal hoile, panchta biya thake. Panchta bhal hoile, 10ta biya thake. Hoile bi, hoile bi is very important. Lutha believers khan. kekra nisina thaki ase. Yate ami khan gana kura time te sabi jawan chukri khan, kon bi Pavitra Atma laga gift loi kena dance kura manu ekta bi nai. Kile? Church worker apuna galti. Ama khan apuna galti. Baba khan apuna galti. Apuni laga bacha ke nakalibi. Apuni laga chokra ke nakalibi. Baba ama, apuni laga mukh sapha na thaki kena, apuna bacha ke nisa khabi, nakhabi kobo na paribo. Apuni laga adat niyom biya na charibo na pari kena, apuni laga chukri, apuni laga chokra logote, "Hey, adat change kuribi," kobo na paribo de. Bhandari te thaka, hodai morom kuri thaka Isor laga bacha khan. Etu nimite aji etu bar laga revival te, etu bar laga revival to moi laga family karne aya ha asis dibi na. Etu bar laga program to tai khan iman bhandari laga leader khan, dangor dangor reverend khan mili kena Isor etu program bana to moi laga mota nisa khai kena thaka etu revival te change kuribole dibi na. Moi laga jawan, moi laga chukri, chukra, MA BA puri kena rasta napai kena thaka tu aji etu bar laga revival te ahi kena ami laga bacha bhal leadership ekta ulabole dibi. Kandi kena kon Jisu samne te ahe? Biswas kuri kena kon manu Jisu ke bisare?